Chwng chini manthaino chwng sannani bagwi chwng hai chini media ni bwskango, chini social media ni bwskango kisa manjaknani bagwi jotono kabago. আমরা সবাই এক, আমরা তিপ্রাসা, আমাদের দাবি আমরা করতে আমরা কোনো লজ্জা, কোনো শরম নেই, আমরা সবাই মিলে No yakarwi bubagrano hamjagwi phainairokno khabai khukbai lamsogo. Chini o kubun party no yakarwi chini Tipra Mothano hamjagwi phainairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini o Greater Tipraland no hamjagwi phainai, support khlai phainairokno, join rwnairokno khabai khukbai. Chini Greater Tipraland no support khlai join rwi phainairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini manthai Greater Tipraland no chwng mansithung. Mansithung, mansithung. Chini manthai Greater Tipraland no chwng mansithung. Mansithung, mansithung. Bubagra! Bubagra! 19 dopha long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Jotono hambai. Tini oro joining khenai rokno tei thake chini kha kaham bai khe janao, borokno joto welcome janao. Tini ro Mokpara, Narayanpur, Gandachara ni chini bibhinno party ni family, voters 278 tini ni salo joining khe phaiha, IPFT, BJP, akhe tre tre party ni army brangno chwng khabai khubai lamsao chini bubagrani thansani lamao borok phaimani bagwi. Army, ang jotono tre waha khakchangma riye chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai. Ecche ami Gondachora idu, Narayanpur Mokpara idu, amar Honorable EM Shri Rajesh Tripurar netritwe idu total 126 family-r ami 278 voter BJP, CPM, Congress-ottun ami Tipra Mothat jogdan gorelong. Ami ei jogdan sobhabot thubo gurinei tarare bekkunore ami songbordhona janer. Ar ami agamiteo Tipra Mothabore idikke guri ami shoktisali guri ar ami samne aro onek bor bor jogdan sobha gori jabong. Bekkunore dhonyobad, juju. Tini je joining khai phainai BJP, IPFT, CPM joto party ni total voters 278, 126 families ni phainai rokno chwng jotono lamsogo. Phainai salo Greater Tipraland ni movement no strong khaini bagwi chini koimung Gonda Twisa, Risa Kami, Ganganagar, ADC area jini je 19 tribes tongnai, 19 dopha rokno joto phaiwi Tipra Motha join khaini bagwi Bubagra ni under leadership o chwng phainai salo 19 dopha ni secure ni bagwi chwng Greater Tipraland salni thai chini movement oro joto chini dopha rokno chini koimung phaiwi join khai phaidi. Chwng strong movement khainani chini future ni bagwi. Jotono hambai.